Ülkemiz, Avrupa Sibirya, Akdeniz ve İran-Turan gibi 3 önemli biyocoğrafik bölgeye sahip olup tarımsal, dağlık, orman, step, sulak, kıyı ve deniz ekosistemlerini içerir. Ayrıca zengin flora ve fauna çeşitliliği, yüksek endemizmi ve yaygın genetik çeşitliliği ile dünya ülkeleri arasında önemli bir yer tutmaktadır. Endemik bitki türlerinin biyocoğrafik bölgelere göre dağılımına bakacak olursak, Avrupa-Sibirya bölgesinde 320, Akdeniz bölgesinde 1325, İran-Turan bölgesinde ise 1250 endemik bitki türü bulunmaktadır. Ayrıca ülkemiz 90 binden fazla flora ve fauna türüne ev sahipliği yapmaktadır. Bu miktar ortalama 9500 vasküler bitkiyi, 4000 bitkiyi ve 60.000 ile 80.000 arasındaki omurgasız ve 1400 omurgalı hayvanı kapsamaktadır. Bunun yanı sıra Avrupa'da bulunan toplam 12.000 bitki türünün %75'i Türkiye'de bulunmakta olup bunun 1/3'ü endemiktir. Yine ülkemizde 460 kuş türü, 161 memeli türü, 141 sürüngen türü, 480 deniz balığı türü ve 236 tatlısu balığı türü bulunmaktadır. Ekosistem çeşitliliği bakımındansa ülkemizin toplam yüz ölçümünün %19'u çayır ve meralardan oluşmakta olup ülke meralarının yaklaşık %25-30'u kıyı meraları kapsamındadır. Orman ve dağ biyolojik çeşitliliğine bakacak olursak, Türkiye'nin orman alanı toplam 21,4 milyon hektar olup bu oran ülke yüz ölçümünün %27'sine tekabül etmektedir. Bu ormanların %51'i verimli, %49'u ise verimsiz ormanlardır. Ülkemizin sahip olduğu bu zengin orman ekosistemleriyle çok sayıda endemik bitki türüne, önemli fauna türüne ve birçok yaban hayatı türüne habitat sağlamaktadır. İç su biyolojik çeşitliliği olaraksa Türkiye yaklaşık olarak 10.000 kilometrekarelik Türkiye alanının %1,6'sı bir alan kaplayan akarsuları ve gölleri ile biyolojik çeşitlilik açısından önemli iç su ekosistemlerine sahiptir. Yine Türkiye'de devamlı ya da geçici olarak yaşamını sürdüren 460 kuş türünden önemli bir kısmı sulak alanlarda barınmaktadır. Kıyı ve deniz biyolojik çeşitliliği bakımından da ülkemizi çevreleyen denizlerin birbirinden farklı özelliklere sahip olması, barındırdığı biyolojik kaynakların da farklılaşmasını sağlamıştır. Örneğin Akdeniz, biyolojik çeşitliliği en zengin olan bölgedir. Karadeniz, dünyanın en geniş ve okyanuslardan en fazla izole olmuş kapalı denizidir. Marmara Denizi, Doğu Akdeniz'in Ege Havzası ile Karadeniz arasındaki su taşınımını sağlayan bir iç deniz sistemi konumundadır. Ege Denizi, çok karmaşık bir taban topografyası ve kıyı geometrisine sahip olup ayrıca bu denizde irili ufaklı yüzlerce adacık bulunmaktadır. Bunlara ek olarak ayrıca kıyı ekosistemlerimiz ise bölgelere göre farklılaşan kumul, mağara, delta, lagün, dalyan, kalkerli teraslar gibi çeşitli yapıları barındırmaktadır. Ülkemizdeki bu zengin biyolojik çeşitliliği, kültürel ve tarihi kaynakları korumak amacıyla milli parklar, tabiat parkı, tabiatı koruma alanı, tabiat anıtı, yaban hayatı geliştirme sahası, sulak alan ve biyosfer rezerv gibi birçok korunan alanlar ilan edilmiştir. Ülkemizin ilk milli parkı 1958 yılında ilan edilen Yozgat Çamlı Milli Parkı'dır. Şimdi sizlere farklı ekosistemlere, kültürel ve tarihi özelliklere sahip milli parklarımızdan bazı örnekler sunacağız. Altınbeşik Mağarası Milli Parkı. Ülkemizin en dinamik hidrolik sistemlerinden birisi olan Altınbeşik Mağarası, bu hidrolojik koşullara bağlı olarak perde travertenler, sarkıt dikit ve sütunlar, damlataş havuzları, mağara incileri gibi mağara içi oluşumları açısından son derece zengin örnekler sunmaktadır. Altınbeşik Mağarası'nın haritalanmış galeri uzunluğu 2500 metre, girişe göre dikey yükseklik ise 101 metredir. Altınbeşik Mağarası Milli Parkı'nın mağara çevresi zengin bitki örtüsü barındırmaktadır. Alanda 84 familyaya ait 572 tür ve alt tür seviyesinde takson tespit edilmiş olup bu taksonlardan 59'u ülkemize özgü endemiktir. Kuş Cenneti Milli Parkı.
Balıkesir ile Bandırma ilçesinde yer alan Kuş Cenneti Milli Parkı, Asya, Avrupa, Afrika kıtaları arasındaki kuş göç yolları üzerinde bulunan ve biyolojik çeşitlilik açısından uluslararası düzeyde öneme sahiptir. Kuş Cenneti Milli Parkı'nı dünyadaki benzerlerinden ayıran en temel özellik, gölün mevsimsel su seviye değişimlerine bağlı ekolojik işleyişidir. Kuş Cenneti Milli Parkı, bünyesinde barındırdığı 266 kuş, 118 bitki ve Kuş Gölü'ndeki 23 balık türü için yaşamsal öneme haizdir. Manyas Gölü ve yakın çevresinde 34 familyaya ait 92 bitki türü tespit edilmiştir. Zengin bitki örtüsüne sahip olan Kuş Cenneti Milli Parkı'nda baskın tür söğüttür. Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı. Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri ile Osmanlı ordusu arasında cereyan eden dünyanın en büyük savaşlarından biri olan Çanakkale Savaşı'nda tarafların kaybettiği yüz binlerce şehidin anısına yapılan anıtlar ve düzenlenen şehitlikler insanlığa barışın değerini anlatmaktadır. Çanakkale Meydan Muharebeleri, Türk milletinin en zor dönemde dünyanın en güçlü devletlerine karşı koyduğu bir savunma destanıdır. Çanakkale Şehitler Abidesi, Çanakkale Savaşları'nda bu cennet vatan için canlarını veren bütün şehitlerimizin hatırasına inşa edilmiştir. Çanakkale Savaşları'nın önemi, alanın giriş kısmında bulunan bir tabela üzerinde Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşımızdan bir beyitle ifade edilmiştir. Her Türk vatandaşının Çanakkale Savaşları'nı çok iyi bilmesi, bundan dersler çıkarması maksadıyla yeni teknolojiler kullanılarak Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi inşa edilmiştir. Küre Dağları Milli Parkı. Ülkemizin kuzeyindeki Kuzey Anadolu Dağ Sistemi'nin bir parçasını oluşturan Küre Dağları tamamen bir plato karakterindeki doğu-batı doğrultusunda uzanır ve yakın çevresi için fiziksel ve sosyal anlamda bir eşik niteliğindedir. Küre Dağları Milli Parkı'nın iyi koruna gelmiş karstik ekosistemleri küresel düzeyde oldukça ender ve doğa koruma açısından oldukça önemlidir. Avrupa ormanlarının sıcak noktasından biri olarak Avrupa'nın 100 orman sıcak noktası, Karadeniz ılıman kuşağındaki nadir nemli karstik ormanların en iyi yabanıl örneklerini içeren Küre Dağları Milli Parkı, Türkiye'deki ilk, Avrupa'da ise Pampark sertifikalı 13. korunan alan oldu. Milli Park'ın yakın çevresi zengin ve çeşitli folklorik değerleri sahiptir. Göreme Tarihi Milli Parkı. Milli Park, Aksaray'daki Hasan Dağı ile Kayseri'deki Erciyes Dağı volkanik bölgesinde Nevşehir il sınırları içerisinde yer almaktadır. Volkanlardan püsküren maddelerle üzeri örtülen bölge, daha küçük volkanların patlamaları, sel suları ve rüzgarın etkisiyle sürekli değişime uğramıştır. Değişime uğrayan arazide ilginç oluşumlar ortaya çıkmıştır. Tüften oluşan yumuşak tabakanın daha kolay aşınması, üste kalan bazaltlı tabakanınsa daha zor aşınması sonucunda günümüzde hayranlıkla izlediğimiz peri bacaları denilen şekiller oluşmuştur. Kültürel değerlerin başında Hristiyanlığın gelişmeye başladığı ilk dönemleri ve manastır hayatını anlatan kiliseler, şapeller ve diğer kaya oyma mekanlar oluşturmaktadır.
balonla dolaşmak için dünyadaki sayılı mekanlardan birisi durumundaki Milli Park, fotoğrafçılık ve doğa yürüyüşü, binicilik ve kamp için de uygundur. Dilek Yarımadası ve Büyük Menderes Deltası Milli Parkı. Büyük Menderes Deltası 27.675 hektarlık alanda yer almaktadır. Büyük Menderes Deltası, uluslararası öneme sahip A sınıfı sulak alan özelliği taşırken, Dilek Yarımadası, Akdeniz flora bölgesi elementleri ve Avrupa-Sibirya flora bölgesi elementleri içermesi bakımından önemlidir. Bu benzersiz çeşitlilik nedeniyle Dilek Yarımadası ve Büyük Menderes Deltası Milli Parkı Avrupa Konseyi tarafından Flora Biyogenetik Rezerv Alanı kabul edilmiştir. Dilek Yarımadası sahilleri Türkiye'de en temiz ve doğal kıyılarındandır. Bu sahiller Avrupa'nın en nadir memeli türlerinden olan Akdeniz fokları içinde doğal bir yaşam alanı oluşturmaktadır.